Helen Humphreys o Sgiliaeth i fi. Fi'n gweithio gyda dwyieithrwydd mewn addysg bellach a dysgu yn y gweithle. A Siôn Davies sydd gyda ni yn siarad heddi am ein gweithio i gwmni Adra yng Ngogledd Cymru. Felly, gawn ni glywed wrth Siôn bach o dy hanes ti falle. Siôn, ti eisiau cychwyn yn sôn am falle dy brofiad di yn y coleg i ddechrau? Bore da. Siôn Eric Davies di enw fi. Sair coed ydy'n, yn crefft i. Ar y funud dwi'n gweithio fo gwmni enw Adra yn Gogledd Cymru fel rheolwr Works Manager ydy'r job title. Rheoli tai gwag, so crefftwyr ar tai gwag. Nes i gychwyn yn 2004 yn Coleg Menai straight o'r ysgol yn neud gwaith coed. Yn i ono am 3 mlynadd. Nes i neud NVQ 3. Wedyn o'n i'n gweithio ar deiri lys yn coleg, so unwaith yr wsos yn coleg a ar seit wedyn 4 diwrnod. Wedyn nes i 3 mlynadd o hynna. Wedyn nes i dyseidio bod fi eisiau fynd ymhellach efo ngyrfa, so nes i fynd at gwmni lleol bach yn y maes adeiladu yn neud dipyn bach o bob dim. So sail, aml, grefftus o'n i wedyn. Nes i weithio fan'na am 5 i 6 mlynadd ac nes i mlaen wedyn i cartrefi cymunedol Gwynedd oedd enw'r cwmni ar yr adag sef ydi Adra rŵan. Nes i gychwyn yn fan'na fel sair aml crefftus hefyd a gweithio yn fyny supervisor ar tai gwag a wedyn works manager yn y 2 flynedd dwytha. So, da ni'n rheoli ar y funud gen i fi dîm o 24 o grefftwyr. Maen nhw gyd yn plymars, seiri, plastrwrs, bricklayers. Ond mae pob tueddol i fod yn aml grefftus dyddi yma. Mae'n handi yn y maes lle da ni gael bod y hogiau'n gallu neud dim bach o bob dim. O ti'n gweud bod angen bod angen sgiliau sydd falle yn gallu cael ei addasu ar gyfer wneud gwahanol bethau o rhannau o adnewyddu ti. Felly, sut wyt ti'n hyfforddi i wneud hynny? Dwi'n meddwl bod o'n peth da i gael dysgu un tred gyntaf fel nes i wneud. Dwi'n meddwl nath hynna weithio'n dda i fi. A wedyn pan o'n i allan yn y maes adeiladu, o'n i'n pigo lot o bethau i fyny wrth weithio ar gwahanol prosiectau, really. A wedyn pan nes i mlaen i weithio i cwmni adeiladu, o'n i'n cael chance i trio, nes i sefyll i fyny, really, a trio dysgu gwahanol fatha o trades, really. A dwi'n meddwl nath hynna helpu fi yn fawr i gael ei lledwi rwan, really. Felly ti yn amlwg wedi gweithio'n galed dros y blynydde ers bod ti wedi gadael dy astudiaethau a wedi gweithio i gwmnïau gwahanol. Tase rhywun yn gwrando arno ni heddi ac eisiau bydde ti'n gallu rhoi rhyw fath o gyngor iddyn nhw, falle bod nhw yn y coleg ar hyn o bryd ac yn amlwg eisiau meddwl beth bydden nhw'n gallu wneud er mwyn cyrraedd lle wyt ti nawr. Bydde ti'n gallu rhoi unrhyw fath o gyngor? Fyswn, dwi'n meddwl, dibynnu pa gwrs mae unigolyn yn neud. Dwi'n siŵr bod yna gyrsiau dyddi yma sy'n neud cyrsiau aml grefftus o cybl wythnosa yn gwahanol trades. Dwi'n gwybod mae Coleg Menai yn neud o. Gennym ni prentisiaeth, hogia sy'n ar prentisiaeth a genod sy'n gweithio efo Adra. Rhywfaint ar y multi-skilled course. Just troi fyny bob wythnos, gweithio'n galad, ac swn i'n annog rwy'n sy'n neud tred i, os da chi eisiau mynd yn bellach yn eich gyrfa, di trio helpu allan yn bob fath o greffta, really. Cos mae lot o gwmnïau dyddi yma yn chwilio am hogia a merched sydd yn gallu neud dim bach o bob dim. Ni wedi cael cwestiwn mewn yn gofyn sut nes ti benderfynu hyfforddi fel SAR yn hytrach na gwneud swydd arall i gychwyn dy? Beth nath dy ddenu di i astudio gwaith SAR?
I fod yn onast, plymar o'n eisiau bod yn i gychwyn, ond o'n i'n stryglo ar yr adeg gael pensisiaeth plymio. So, o'na gymaint o hogia ar yr adag yn trio gael fewn fel plymar, so o'na'm lle i fi fynd llawn amser. So, hogyn lleol o Llanfairpwll, nes i manage gael pensisiaeth sair coed, hynna dda ail ddewis i, so nes i fynd efo hynna, a dwi'n meddwl beth gorau nes i, dwi'n gwir, nes i'n joio. A dwi'n meddwl, mae lot o sair coed yn gallu pigo lot o treds gwahanol fyny, cos mae gymaint amrywiaeth o waith o sair coed. Diolch just yn benodol un peth, really. So, ia, dwi'n meddwl, nes i syniad cywir yn mynd am y sair coed, dwi'n meddwl. Nath ei weithio i dyfangoedd, dwi'n meddwl nath o, do. Pam o ti'n coleg, bydde ti wedi dychmygu cael y gyrfa sydd y ti nawr, oedd e'n rhywbeth, ti'n gweithio na ti'n reoli bobl, a mae hwnna'n sgil newydd gwahanol i beth nes ti ddysgu tra ti'n y coleg? Yndi, mae o. Do'n i'n meddwl o gwbl sy'n ni'n fod yn reolwr tai, ydy gwir. Dwi'n meddwl pan nes i joinio Cartrefi Cymunedol Gwynedd adra, fel sair coed, o'n i'n disgwyl mynd yn bellach. Dwi'n meddwl o'n i'n supervisor ar ôl 4 mlynedd, dwi'n siŵr. O'n i jyst yn joio'r gwaith a jyst gweithio'n galad, really. Oedd y managers yn adra wedi helpu fi lot ar yr adag. Ac dwi wedi cael lot o, i ddweud y gwir, dwi'n newid orffan cwrs yn coleg Menai eto, tua 2 mis yn ôl cyn y lockdown ma. Nes i wneud cwrs ILM, so Leadership and Management. So, oedd hwnna'n tuff tro gyntaf fyd yn ôl yn coleg ers fi fod yn sair coed yn coleg, o'n i'n stryglo braidd, ond nes i fanage o pasio, anyway, so, nes i'n joio hynna. Ti'n meddwl bod y sgiliau ti wedi dysgu ar y cwrs yna wedi helpu ti yn dy swydd? Do, mae wedi, do. Do, oedd yn strygl, ond efo adra dwi wedi cael lot o help, really. Maen nhw wedi bod yn dda iawn. A lot o cyrsia, bo fath o gyrsia efo adra trwy coleg. So, oedd yn dda. A mae dyn ni gwestiwn arall, mae yn Saesneg, how much do you value experience and volunteering when looking for staff? Felly, pan ti yn chwilio am staff newydd, beth falle sydd yn bwysig o ran i rywun ifanc, beth sy'n share nhw efo profiad, y ffaith bod nhw wedi falle gwirfoddoli ar safle gwaith? Dwi'n meddwl bod os mae rhywun wedi bod yn, di wneud gwaith volunteerio neu fel fy hun nes i weithio yn nhad neu helpu allan ar weekends, gwylio rha, dwi'n meddwl oedd hynna'n fantas fawr i fi. A gael bach o blas o adeiladwaith i ddweud y gwir. Efo rhywun sy'n coleg, swn i'n awgrymu'r un peth i volunteerio ar weekend a trio helpu allan. Dwi'n gwybod mae'n anoddach dyddi yma. Neith lot o gwmni am cymryd myfyrwyr ymlaen ar weekend, ond swn i'n annog i drio ngorau neu rhywbeth fel 'na, i ddweud y gwir. Felly, nes di sôn am y ffaith bod ti wedi mynd nôl i wneud cwrs ar rheoli sydd wrth gwrs wedi dod â ti. Ydy'r ffaith bod ti wedi gweithio o'r gwaelod fel petai i fyny yn helpu ti pan i ti'n reoli'r bobl sydd nawr yn cydweithio gyda ti? Yndi, yn bendant, swn i'n dweud. Da ni fel cwmni, swn i'n dweud mae'r hogia, mae'r supervisors i gyd yn dod fyny o'r trades, a dwi'n meddwl bod o'n fantas mawr. Mae manager fi hun oedd o'n blasrwr, a mae o'n uwch reolwr rwan. Dwi'n meddwl wedi gweithio yn fyny'r un peth, a dwi'n meddwl bod o'n fantas mawr, cos gen i fi cysylltiad efo'r hogia ar y tools, dwi wedi bod yna efo nhw, so maen nhw'n elfen o dryst yna rhwngddo ni, dweud y gwir. Maen nhw'n gallu siarad efo fi, fedrai siarad efo nhw, mae'n dipyn haws. So dwi'n meddwl bod o'n, mae wedi bod yn dda iawn, dweud y gwir. Falle'r ffaith bod ti'n gallu uniaethu gyda nhw i fe, mae'r profiad yn Yndi, dwi'n dall, dydyn, so mae'n haws. Fatha adra, da ni'n cymryd 6 pentys y flwyddyn ymlaen, dros y meysydd adeiladu i gyd. A dyn ni'n gweithio'n agos efo Coleg Menai i gael y pentisiaeth yma, hogia a merched ar pentisiaethau.
A da ni'n pwysio hefyd i ferchaid trio amdan pensiasiaethau hefyd. Gyda ni un hogan sy'n gweithio fo ni fel electrician. Mae hi bron a pasio wan. Mae hi ar y tai gwag efo ni. A mae'n neud yn ofnadwy o dda. Felly, ia, swn i'n annog i merchaid drio hefyd. Bendant. Mae hwnna'n un o'r pethau felly pen nes i ofyn i ti am y stereotypes yna. Taw, mae yn byd i ddynion, ond di hwnna ddim yn wir? Na, dim yn gwbl na di. Na, swn i'n annog ferchaid fawr i ddod ymlaen i trio pentisiaeth. Oce, mae yna gwestiwn arall ti dod lan fan hyn, diolch Catrin. Oes yna unrhyw brofiad yn y coleg sy'n aros mas, sy'n aros allan? Nes i'n joio'r trydydd flwyddyn efo gwaith toio. Oedd y fwy o hands-on yr trydydd flwyddyn. Oedd lot o waith papur, ond nathon ni symud safle efo Coleg Menai hefyd ar yr adag, so safle lot mwy yn Llangefni yn Sir Fôn. Nes i'n joio rhan yna o'r cwrs. So swn i'n annog rhywun i fynd ymlaen, os da chi'n neud gwaith saer i fynd ymlaen i neud y trydydd flwyddyn yna. Nes i'n joio hwnna. A ni wedi cael cwestiwn arall, a nes ti gadw cysylltiad gyda'r coleg, a fi'n credu ti wedi cyffwrdd ar hyn o ran ti wedi cadw mewn cysylltiad gyda'r ffrindiau, ond ti wedi sôn cwbl o weithiau am y coleg, felly mae'n rhaid bod ti'n cydweithio'n agos gyda y cysylltiadau sydd gen ti yn y coleg? Yndan, efo pentisiaethau, da ni efo o fewn adra. Mae'r tutors yn dod allan i weld yr myfyrwyr. Wedyn, da ni gweld nhw reit aml ac efo'r open days da ni wedi bod yn neud, mae'r coleg yn dod fewn i'r swyddfa, i'r open days, i gael adverteisio be maen nhw yn gynnig a be da ni'n gynnig fel cwmni, really. So, yndan, da ni'n gweithio reit agos o nhw. Felly mae hwnna'n gweithio i'r ddau ochr wedyn, ydy? Wel, yndi. Os rhywbeth dy ti bydde ti'n licio sôn neu rhywbeth i ysbrydoli rhywun ifanc sy'n astudio fel nes ti pan nes ti gychwyn nôl yn 2004-2005, os na unrhyw, mi'n gwybod ti wedi gweud yn barod o ran gweithio'n galed yw'r peth mwyaf, os na rhywbeth arall i ychwanegu? Gweithio'n galed. Dwi'n siŵr. Fi'n credu bod hwnna'n un o'r negeseuon pwysicau ti wedi rhannu gyda ni bore yma, bod ymroddiad na sydd dy ti, a wedyn bod hwnna wedi cael yn amlwg dangos i hun yn y ffaith bod ti wedi cyrraedd lle wyt ti nawr. Ie. Gweithio'n galed a troi fyny'r amser bob dydd, main thing. A swn i'n annog rhywun i fynd yn bellach, os da chi eisiau mynd yn bellach fel dwi wedi wneud, ydy mynd yn aml grefftus neu trio'n bach o bod dim straight away, ond mae adeiladu i gyd i weld fel na dydy yma, so neb yn neud just yr un tret. Mae na fwy. Mae pobl sy'n self-employed, maen nhw'n neud yn bach o bob dim, dweud y gwir, ond mae pob efo trade yn qualified. Wedyn, swn i'n annog rhywun i ella wneud un cwrs penodol i trade, a wedyn ella mynd allan wedyn ella i gwrs arall i fildio busnes i fyny. Diolch yn fawr iawn i ti, Siôn. Ti wedi ysbrydoliaeth, mae'n hyfryd clywed a bod ti wedi gwneud mor dda llongyfarchiadau i ti. Diolch yn fawr iawn. I ti i'r dyfodol.